for this beautiful morning. Hallelujah. If you feel the worship team, if I tell of we like to greet you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. As we prepare to sing our songs this morning, prepare your hearts. If I tell long of hallelujah. Everyone looks so beautiful this morning. So let's get ready to praise the Lord and give him some praise. Hallelujah.
Praise the Lord. Yeah, if you feel the worship team, it's with Fatalufatu. Hallelujah. Ile susunga ya fereti. I myself fali to aulele ya tise. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ile sunga fa feranga ya Mike. Ya mala fali to aulele ya Sarah. Praise the Lord. Malo mama, malo le fa malosi. Hallelujah. I myself tato fa now. Praise the Lord. Yeah. Olea eusuatu tapena loanganga tapena loviina molia tua. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Lord Jesus. Jesus.
fotuina le fatu atu baleina olo atu anate avea uile papasili ona mawalunga o te faba u atu yo aau e te faya lau finaunga o lawa miatonu e maya Yehova le tofio au auna luluina la fotuina le fatu atu baleina olo atu anate avea uile papasili ona mawalunga o te fapa u atu yo aau e te faya lau finaunga o lawa miatonu e maya Yehova le tofio au auna soe fualo atua soe fualo atua para lele lo ala e mua yo elo tama elo alo fa ole fuaya gia gia iolu soe fualo atua soe fualo atua fala olele alo ala e mua yo ulela elo tama elo alo fa ole fuaya gia gia ioluma ele mafai le fatu toa se ori ona manu malo ile taua o oe tama e se fali loa ilo ufale a mitanga Aleluia, aleluia, osana fifi le mula wakanga e ase apega tama fai ai e manu malo ilo mana ele mafai e fatu toa se oli e taua o oe tama e se fali loa ilo ufale a mitanga Aleluia, aleluia, osana fifile mula wanganga le ase apega tama faia e manu malo ilo mana soe fualo atua fala lele alo ala
Awale Fatamala
paia, mama paia. Hallelujah. Ave sautaunaga patipati i le atua le leitaiao. Tele aisa viiga o le atua. Hallelujah. Hallelujah. Ave tele alanga i le atua. Praise the Lord. Baptai le atua le leitaiao. Elelei lava oe. Hallelujah. Hallelujah. Praise Amen. the Lord. Thank you, Jesus. Ia vi ia le tua leitaiao. Malo le soifua manuia il tātou ainga. Malo foi le folau manuia. Le lofa maleanga le leio le tua. Mwhai foi on tātou toi feiloa i le leitaiao mātango fie. Ono le alofa tausi mai o le tua ia te i tātou. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Metele fata alofa i lotua o i mai fai ei. Wow, what an awesome God. We have reached the first Sunday of July 2026. Amen. It is our month of evangelism. Tato la sia le masina le neilo no fito le neito sanga. O le masina, o le fatala le leina i to tonu o le ngā luenga le atua. Amen. Taulau tato whaftai ono mea wa whaia le atua mo i tato. Praise the Lord. Say amen. Praise Amen. Ono so tato le lei, ele ono so tato ta mau a inga po mea wo tato maua. Amen. That's right. Ai ono le atua e wha maoni Thank lava you, ia. Jesus. Amen. Hallelujah. Ale ngata i leo mea o loo wha au au na whaia ele atua mo i tato. Amen. Le tangata wha atua tua ma le tangata au au na i le li. Hallelujah. Tātou te whaaftai le atua ono mea ua ia whaia mo i tātou. Thank you, Lord. Ile malea o mea o whaawawina e le atua mo lo tātou wala awina. Amene. Praise the Le Lord. ngata i lea. Taun tātou whaaftai le atua. Amen. Nai whamaoni le atua i ana fola folanga. Thank you, Jesus. Say amen. Amen. Pena o oe malau a inga e whamaoni a le atua. Amene. E tātou te whiwhoi ai e le lei a le atua. Hallelujah. Praise you, Lord. Ale o le langona leo le tangata au auna i le atua i le whale o le atua. Le tatau ona whawhetai i le atua. I mea le lei wa whaia e le atua mo i tātou. Mea wa whaua ona whaia e le atua. Au ana whala wholanga o loo muli mai. O le whamanuianga le nā o le tangata. Le au auna ma le mautinoa. Le au auna ma le oli. Le au auna o lo iai o na taui o lo whatali mai le rangi o ia. Amen. Must be thankful for what God has done for us, for what God is doing for us, and for what God has promised to continue to do for us. Amen. Hallelujah. As we step into this month, remember that we serve a God of resurrection power. Tasi le vaenga tau tātou whautaia i le atua. Ona lo tātou au auna i le atua toi tu. O le atua soifua. O le atua o le na whatuina maitanga tau mana i otu. Male ang sala. E ta tau on tātou whautaia i. Amen. Amen. May this month be a time of renewal. Hallelujah. A mea le lei masina o se masina o le whafaunga i ate oe ma le lua mafutanga ma le atua. Amen. May this month be a time of growth. O se masina e te tau on tātou tupu whale langa. Tau on tātou tupu le whatua tua. May on tātou au auna i le atua. And may this month be a time of victory in our lives. Say amen. O mon fato ilalo Yesu. Me uma ilungo le satauro. O mon fama wina keriso. Me uma ilungo le satauro. Mai ale malelenga le li faola. Le atua lo tamae ua taunu. Ua faile nei moe.
E le toi whaia ina I tātou. E le toi masalo salo I tātou. Amene. O le tātou au nanga I le tua. We must serve God with a grateful heart. Tau tātou au na I le tua. I se loto whawhetai. Amen. Pe ona matui tui lau savalinga. Let's smile and move forward. Amen. Mo amea tangata whai mai a tātou. Let's move ahead. Let's press on to the call that God has set before us. Amen. Ya tātou tau rai le wha moe moe. Ua umona whata oto I ke riso moe tātou. Praise the Lord. Amen. Tātou vaia. Ua leo tuval malangan maliu maleoti. You may not know your time is coming. You may not know your time is tomorrow. But we must serve God with a thankful heart. Amen. Etele popole le sangata. Etele popole pele entangata. Etele popole poame ai sangata o lo fai mai. Amen. Aite au na mala fia fia. Avela se pate vi ia le tua le taia. Hallelujah. Yes, Lord. Ta pena fia fia avele vi inga o le taulanga o le meta tau I le tua. Ta tau te whaalo alo I le tua. E ala I lau I inga o lau whawhetai mai le ta ele o lau loto. Tai tō manatu lava yaso tōna yatu. A whaina, a whea I tātou I mai ma ngase o le tino. O so se lui tau ma so se whawhi tauli o tātou savalinga. Ale wa e lala mai nei tai au. Give Jesus a nice, wonderful smile. Thank you, Jesus, for the life. Thank you, Jesus, for your promise. Thank you, Father God, for what you have done for us. Amen. Ia e whawhi lo I whawhi toa tula nei tai au. Ona o se tai au sa moi miti ai tātou e kalisia. O se tai au sa whawau whawau. E ia maua stato mafutanga ma le au na le tua. Amene. I ia le tua. Aftaila I le tua mwhai o na maua le avanoa. Ia wa whai foi o na sumai le suma le toina ma le tua tātou te mafuta. O le tai au whamanu ianga. Amene. O le tai au manuia. O le tai au e tani ai le tua ia te oe. E lava se meo lo whawhia ngai. This is your day. Amen. Awhiloa ia toi pa ia o le tātou e kalesia. I ona tūlanga to'o mo ona tūlanga tofi. Si o lava I whana witi o le si ave se pate vi ia le tua. Praise the Lord. Mai se foi alo ma whanau o le kalesia. O lo tau ma whaina, tātou vi inga. Wau vi inga o le tua. Tātou te leo whawhia fia I tangata. Ao lo tātou whawhia fia I le tua soifua. Amen. Nā ri maenga I o te fia watu mo oi. Ia ona sa uni leo oi ave lau whaftai le tua. Le romalom tau poe whālo whai poe lua suma lima. I whapea lo na whai tauina. Na tuina mai o ia. Ona o ata tauanga sala. Ma toi whatuina mai. Ina ia taua mio tonuina ai tātou. Say amen. Na tuina mai o ia o Yesu ke riso lea. Ona o ata tauanga sala. Ma toi whatuina mai. Ina ia taua mio tonuina ai tātou. Te tātou wa aila le leo le tua. Amene. O le tua o ia o le nganga. Tātou te tapua I atu ia te ia I le nganga a toa mal whamaoni. Amene. Taulau tātou tapua I le tua. Wa o ia na whamangaloina tātou wang sala. Amene. Ngata I lea o ia na au maia leo la fau I to tonu ia te tātou. E mai se o le mana toi tū. O le keriso whaola o tātou maua ai le wha moe moe ola. Wa lofangi ai tātou, o tātou mauti no ai. E moni alo tātou wha moe moe. E leo le oti le ungo I tātou. E leo le tunga mau le ungo I tātou. A o loo I ai lo tātou wha moe moe ola.
Ngata ilea wa o na whaatoi la loina. Keriso, leoti malitunga mau ina ia maua e tātou le manu malo. Say amen. Amen. Hallelujah. Tātou tu lai whatasi le nei tai au. O lau taulanga siwa, o lau taulanga whawhetai, o lau taulanga pese. Ia e te avatu i le tua le nei tai au. Amene. Le fatu lafu no ina le tapua inga al whanaua le tua. Worship God freely this morning. Amen. Praise you, Lord. Amele, ia, mai miska ko pese vave amatel tato vi inga le tai Hallelujah. au. Praise the Lord. So mai le fatu le Glory wana le Jesus. tua. Let's hug somebody this morning. Whamanuia iai, ia matapena lau tauranga whaftai le tua le tai au. Tato e kalesia. So mai e whawhai le wauna le tua. Sili mai o sofa, se langa leona o yuta, a fiolo no fali, a se avanzule talanga o vinga. Sili mai o sofa, se langa leona o yuta, a fiolo no fali.
later, oh. Amen. Hallelujah. Glory, glory, Praise you, glory, Lord. glory, glory. Hallelujah. Glory, hallelujah, Lord. Hallelujah, yeah. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Tato especially au. Tabe na tato later, oh. Tato lo wanganga ile tua. Tabe uma tato tufaya ile ile tua. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord.
Later,
Ulono paia balona mamano. Oyo le tua lo soifua. Ole soifua pelava. Oyo le tua faiva vema. Ole tua ne ya ma ya ya te. Ole tua ne ya fama lo ya te. Ole tua ne ya fama ya te. Ole waima. Ala ngai lo tua le te. Vai fa pe tua le le. Ele le toma. Tua malos, ole tua sabota, ole tua le la langiate, ema tantia oi, mawaluma oi, hallelujah, oh yes Lord, oh glory, hallelujah, glory, glory, glory. Ole tua le afima mai. Ole tua tolu tasi paia. Ole tua tangata ola uma. Ma tote tote tuli ate oi. Ma tote tote ole tua lole. Ewa fama oni. Ewa tupura ole tua loa lofa. Ole wa lofa muti muti vale. Ole fa umati ai ma tote ma. Ola fatuna le tua. Ola matoma wai pele abaloa. Ola matoma le tua. Matota fa peatu. Ola tua matautia. Listen, listen, love away to my. Tai le tua. Sila sila maya le tua le tau. Tau langa lau whanau. You are holy. Praise you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory, glory. The Otsama. You are worthy. Atoi lau whaftai le tua le tau. Hallelujah. Now let two malamalama yatoi. Well, now let two la gona la wini le tau. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, Yomo Saloma. Yomo Sikenu. Yomo Nis. Thank you, Lord. Father, bow le Thank you, tua. Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise you, Lord. I've tied to mine. Go le tua. Salamo.
toka kesele tua. Le tua yo me manua le inga. Le mamanu ma le mata mofi. Glory, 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 glory. Hallelujah. Thank you, Jesus. We worship you, Holy Spirit. Oh, you're wonderful. Mighty name. Yes, Lord. Yes, Jesus. You are worthy. You are worthy. You are worthy. You are worthy of our praise. Amen. Hallelujah. Lord. Hallelujah. Before we sing our last song, Praise you, Lord. Thank you, as the Lord. word of God declared for Hallelujah. us this Thank you, morning, Lord. Thank you, Jesus. I don't know where you are right now Hallelujah. as we journey along 2026, but only God Lord. understands you and your family. Amen. And the word of God says Praise you you, are Lord. loved Amen. Yes, Thank you, Lord. Jesus. and your hope is real. Hallelujah. Amen. We are not alone. Thank you, Lord. Lekaltia e lua lua sfulu wa fasata roina fatasi ma ua makeriso. Thank you, Jesus. Au te leto e ola au keriso lo ola I totonu ia te au. Hallelujah. Thank you, O Lord. le ola foi o te ola I nei le tino. O te ola I lava I le fatu atua I le alo le atua. O le na alofa mai a te au. Ma foa ina mai o ia e ia e fai mosu. Hallelujah. You are loved. Thank you, Lord. Le ainga o le atua le leitai au. O oe o le tangata wa alofa mia e le Thank you, atua. Jesus. Hallelujah. Ia whawtaia le atua le tamā o lo tātua li o Yesu Keriso. Hallelujah. O le na whana wina I tātou ona o lona alofa tele. Hallelujah. Ina ia I ui le wha moe moe wola. I le toi tu mai o Yesu Keriso na ye woti. Hallelujah. Declare us the word of God. Our hope is real. Praise be to God and Father of our Lord Jesus Christ. In His great mercy, He has given us new birth into a living hope Thank you. through the resurrection of Jesus Christ from the dead. And family, we are not alone. Amen. That is a wonderful reminder for all of us. No matter how hard, amen, no matter how deep, how low your journey, you are not alone. We are not alone. Amen. Hallelujah. For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height or depth, nor anything else in all creation Hallelujah. will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Fafufonga le aingo le tua. A wawa umauti noa ele mafai le oti. Po ole ola. Po angelu. Po ali. Po e manolosi. Po mea inei ona po. Po mea tali. Po le maualunga. Po le loloto. Po se tasi mea na whaia. Ele mawhaia ia mea ona whata SSE na mai tatou. Ile alofa o le tua. Hallelujah. Praise your name. Even sin. E o lava ile anga sala. Ele aisa mea e mawhaia na whata SSE na. I tatou ma ile alofa o le tua. Hallelujah. We are Thank not you, alone. Lord. The last one. We have victory in our Hallelujah. journey. Jesus has overcome death. Yes. Jesus said, I am the resurrection and the life. Thank you, Jesus. The one who believes in me will live, Thank you for the even life. though they die. Hallelujah. And whenever
And whoever lives by believing in me will never die. Thank you, Lord. Do you believe this? Ufetala yatu Yesu yate iyo wa unei ole toi tu maleola. Ole fa tua tua mai yate au. Ewi lava inoti ayola lava ia. O tangata ola uma oe fa tua mai yate au. Ele oti e o ile fava vau. Hallelujah. Oe tali tonu mai ea ile nei mea. Praise your name. Hallelujah. Praise you, Jesus. Tato lese. Hallelujah. Uma tato vinga. Masa auni te fa longo le upo le tua nita ea. As you heard the declaration this morning, you are loved. You are not alone. Our hope is real. And we have victory in Jesus Christ. Blessed the lot of appetite later out. The Lord to la foina itato ele tua. Loto, la fiona le tua le tao, avetai le tua. Lo filemo. Fire.
tua mātou te Thank you, ngana. Jesus. Thank E you, o le Lord. mātou pepese o le mātou tautino. Hallelujah. O whaingo fie mea uma ona o oe le tua. Praise your name. Mātou mauti noa ai o oe na e wala awina i Yes, mātou. Jesus. O le taulanga le ala whanau Thank you, Lord. Whanauia i le ainga o le tua. Hallelujah. Whawawina o le mātou mawhitanga le ne Thank Yesu. you, Ono Yesu Jesus. wala tua i le mātou te talo. Ala langa whatasi whanau o le tua. Amen. Amen. Tātou alala mai lalo whaafitai. Hallelujah. E whai fwoi te li whatalo whai lo tua oi, e whatalo whai ai. Amen. Hallelujah. Ele i tuina atu lewa noa i le tātou whai launga o le ne Yesu. Praise the Lord. Whamalo le whai taulanga i le tua. Whamalo le tapua i le tua le ne Yesu. Amen. Oli ale loto le tae au. Hallelujah. Thank you, Pelo ai Jesus. malana au au. Yes. Thank you, Lord. Whaftai le tua o awanoa. Praise you, Jesus. Whaftai le tua o lona manatu mai. Ngā luenga i manu rewa nei. Hallelujah. Amen. E le to e tau whailoina o le tamā. Maletina sa whaafaileina. Le ola whale nganga. Tuputupu I to tono o le ainga o le whaatuatua. Amen. Praise E you, vi Jesus. ia I le tua. Hallelujah. Ono le fua ana ngā luenga. Aftai le tua a Yesu lo tino. Lo maua pe lo lawa malosi. Thank you, Jesus. E maise. O lana whamalo longa. Na wal taitaina o le tātou ngā luenga iau te ronei. O le tātou ai launga le tae au. Hallelujah. O le sunga toina ia Ferretti Masuprei. Amen. I se fo'i o le tina po whaitua ia tise. La ua ia o le a whaima. Ala wa o le fina ngalo le tua mo I tātou. Hallelujah. Lord. Praise the Abe lo Lord. le mai ia ne. Ia pule longa ia pe whai o se mo li mau al tina. Praise Le the ala ua Lord. le yasu. Amen. Amen. Ale loto whaftai na I le tua. Le tua ave sau pati pati via I le tua le tae au. Hallelujah. Hallelujah. Au tapena la o le upo le tua le tae au. Le tua atu le vanoi lana au auna. Praise the Lord. Stato pese na whawhila e tato whaila uma. Prepare yourself. Open your spiritual ears. Open your heart to receive from God this morning. Hallelujah. O se taile pito sinio na tāua mo o le tāau. O le awhionga le tua. Mas o fantasy e alla lana mamalao I lo sua fa Yesu Ua sili sili lava O lo vi na matou te
sili wai whaia mo i mato. Thank you, Lord. Aftaile tua I lau whaunga aftaile wanganga pa I. Praise you, Jesus. Tai tolu ai nei mato le tua I le nei maftanga. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Lau le li lau fio iai lau whaunga. E foi le tua lau whamanianga I folfolaina o lau wafio pa Glory, I. glory. Whau mai le langi le tua mato tangata tai totas. Awai le lava se mea le tua mato te mwhaia. Amen. Ka le au noa malau. E soa soani mai lo mato Yes, vesa. Lord Jesus. Aftai lo mato. Tua whamuia foi le tua I le au. E se ina le tua o vi inga le leitai au. Praise Aftai you. tele le tua Hallelujah. I lato ngaluenga. Aftai le tua I tāpenanga. Aftai le tua I sauni uninga I mea unga lo mato tama. Ia maua lunga se vi inga o lau fio lo mato. Glory, Jesus. We give all the praises, we give all the glory to you, Amen. Father. Yes, Lord. We are so thankful for your love, Thank you, Jesus. for your goodness and your Yes. mercy upon each every one of Hallelujah. us. Amen. I stand behind this pulpit and I get ready to preach your word. Thank you, Lord. I Thank ask you, Father God, Jesus. for your blessings upon each every one of Yes, us. Lord. Anoint Blessings, us. Lord. Reveal the will of the Father to us. Hallelujah. I ask you, Amen. everyone is under my voice. I ask you, Father God, open their ears and open their Amen. hearts. Yes, Lord. Allow the word of God to minister Hallelujah. to We all of receive you, us. Lord. In Jesus' name I pray. And everybody shout. Amen. Kami sa patpatse biya ile tu. Hallelujah. Yeah, five tai lava worship team. May se patpatse moltanto worship team. Thank you guys. Well done. Ia fatalo fatu neita ya o matango fie swafo Yesu. Pa ia mawalunga o tanto e kanisia i ona tulanga falupe. So le wauna le tua, sunga fa fengainga. A Mike, fa pe foi fatua ya Sarah. So foi le tinam tua. Ia lava le li. Le ngata foi leo le fonga le kanisia le fionga tiakono. Ia ma le lo fo il tanto wa inga neita ya. O fai no tanto feilo ai mo tanto mafuta. Ile alofa ma le anga le leio le tua. Ia vi ia le li ile toi fua wauna. Ia fo ile tua ilon fa maoni. Ona fai no tanto toi feilo ia o malolosi tanto uma le anga le leio le tua. Amene. Talo fatu foi tanto fanau, fai no tanto mafuta. Ia il ne foi taia o matango fi. Ia o loo manuia me auma. Tai foi le tua ila na auna ono le avanoa. Ia fai foi na maua se avanoa. Tutua yo tuluma tato mafuta foi neia sa. Ia matanto fai sauninga fatasi. Tai tono lo tau fai tusa i tanto le alofa o le tua. E ala ilana soani malana tau singa ia te i tanto. Ma lole ngā lulue. Ma lole on sai. Ia ma lofo ile le finau ile tua molono finangalo. Ia ele faingo fiele tanto tau saina o le finangalo le tua. A ia fa moe moe a tanto la lango lava ile li. Ia emanuia mea uma tanto te faia. Pei lava o tala masani le tu spaia. E ma leia le tangata e fa moe moe le tangata. Emanuia lava le fa moe moe ia Yehova. Tanto fa moe moe le tua o ia emanuia ai mea uma. Aua tanto te fa moe te mewe e tātou te maua mai tangata. Ai a tātou whainga, ia o loo manuia fo i mātou ta, i le tātou ngā luenga i mangele, ia o loo mātou ngā lulue ai, lo manuia mātou ngā lulue ai, lo manuia me umai le. E ta o le authority, po o le pule, o le mana, o le malosi, o le matautia, o le sili ese, o le matautia, o le sili ese, o le mamana o me fai ele tua ia te tātou, o lo tala noa iai fai mai, e wha maua lunga ina, amene,
Mai, you exhort like a wild ox. Lono winga, e wha maua ina e oe, lo unifo, e peio le rema. O ai e wha maua ina, o le atua. O ai e wha mamaluina, o le atua. O aina te si tia ina, o le atua. O ai foina te au mai le pule ia te tantou, o le atua. O lono winga, o le tantou te malamalau, o le atua. O lono winga, o le tantou te malamalama, o le wha maua lunga ina, o le pule wa mai le atua. Amene. Awate ata foi lema awate talo alo te mo le upo le atua. Tu mai iu te linga mai fa fonga le mai launga ina le upo le atua. Praise the Lord. Amen. A ho Lord kai me launga le upo le atua. Fa longo le tatou ma fa ai po le asembe a ngai maua. Awate talo alo ma awate ata ma awate pisa. O le tam fa yatu le afionga le atua mo tatou. Praise the Lord. Ai afa pe fo e tele fi falongolong. Ia. Ava no fa for kapata te sua tu iai tu le na se umalaunga. Ina to sa fo le ton. Ma ngai ngai fa ngofi. Fa mai le fionga le tua. O le tala le fionga le tua o tanvita le tala noa ya te tato. Wa failo mai e tanvita le pule wa umana au mai e le tua ya te oe. Hallelujah. The authority has already given to us. O le pule wa uma ona au mai e le tua ya te tato. O le ale teimi na tato mauai. O le a foi le teimi no tato moli mawina ai le pule le mai le tua. Pai mai tala le fionga le tua. A tato wotu se mateo mtau pe lua sumal valu. O inalo ye li tala ile toe tu mai o Yesu. Amen. Pai mai Yesu wa vatua yante oe. Yante o tou le Yesu. Ele tatau na toe solo muli saisi. Ile fina ngalo le tua. Sili eisa wa tato ya yaso pupu o le olanga. Hallelujah. Amen. Te ilole vai taule ne wa tato yai. Ile ko yese kai mi fo ile toe. E koe ku valea ise si tono fina ngalo le tua. Hallelujah. O le teimi o le tau whai ngālu lue whaatasi umo tangata. O pongi e lesi wala uina o lesi. So soani lesi ainga. Wa aipole ale me mo mi e lesi ainga. So soani e lesi ainga. O le winga ngal fina ngalo le tua tato o mai e lotu. Tato o mai e ati nae o tato o ainga il manuia. Tato o mai e ave o tato o ainga i le tua. Tato o mai e tua tato o manaonga i le tua. Tato o mai e la lafo i le tua. Tato o whamoe moe. Tato o mai tato te o i le tua. O na o ia e manuia ai tato. Amen. Ele manuia se tangata. Ele whaalango lango I lona lava anta mai. Whai mai la ia leo le. O le whaitaulan tato whaitauina. O le wild ox. O lo tala no I le me ta o le povi. O le remana I sautus pa ia Samoa. O le remana. O lo tala no I le me ta o le povi. O le povi. O le pulu matau malosi. O le povi foi le ke vai e se alonga malos. Amen. O lo tala noa ila le tala le tuispaia. O lo tala noa ile malosi o tātou. A ona ia te oele le mana lea, ma le pule lea, ma le authority lea mai le tua. E fatu saina le tuispaia lo malosi e pei o le pulu. E le aise me ngata mai ai. Aleluia. E le aise me taufia. O le pulu le titilo I tono le papovi. E maua e alo na tino. Toi maa losi e se anga ia. E leo tala noa la tuspa ia whape o tātou ni povi tulou. A leo tala noa la tuspa ia. Ile maa losi e whatu sai tangata. A ona le ia te oe le pule mai le tua. E whatu saina lo maa losi. E peio le maa losi o le povi pulu makau. E le aise me tau fia oe. E le aise me vaoia oe. E le aise me whengata ia te oe. Sile aise langa lea ia te oe le tua. Amen. O lea ia te I tātou le tua. Whai mai lea ia lea le whai unga whai upu. I have been anointed with fresh oil.
Na te whau ina I tātou. I le suau u fau. Amene. Amene. Lea se au ngā o le suau u ia te oe. E mai le tala whatai inga whaingo fia. Tātou ina whiola mai Samoa. A o na tupu se po ulo vai se tulo. Pa wale o le me ngingi e le po ulea. O le whangu. Suau. O le taimi e ngingi e le po ule I suau. E le haima se lango e tasi e toi tuai. Amen. A o le au ngā suaunga e hio le po. Pe a tolva yaso e ngingi alo po ur suaunga. O le ata foi na o le faunga le atua. O le suau o lo tala noi le faunga le atua. A ona I lunga yante o le faunga le atua. E le ai se mea e taitai ane yante oe. Aleluia. O le lango lo tala noi le fili, o lo tala noi tia Apollo, lono winga. A ona yante oe le faunga le atua. E le ai se mea e toi la talata ma yante oe. Aisea, leo ye le mamalu o le atua yante oe. Leo ye le paia o le atua ilunga yante oe. Leo ye le sisili ese o le atua ilunga yante oe. Lewa ya te tātou le whaunga mai le paia. Amene. Ale taimi fo ye tasi. O lo wha. Malo lo ina I tātou. E ala I le alava whaunga. Praise the Lord. Ale o le upuma nei anga inga. O le fresh oil. Swa ufou. Amene. Swa ufou o le whaunga fou. Whaunga fou. Lono winga. E le whapea fo I le e a vele nei whaunga nei a sai koe keria koe ngai vai aso. Tau te wha moe fo e toe whai e tātou lotu I le a fo I a sai le inge whaunga. Amen. Lei a umane a sa malono whaunga mal mamalu a iei uma. Tātou toi sa ili le tua I sesia. Whaunga fo. Amen. Ia tātou o tu fo I le a sa lea. O toi fo I whaunga le tua I lunga I ante tātou. So se teimi tātou te o mai e tāmpua I le tua, tātou te o mai ma le loto fia. Tātou o mai ma le mata ata. Tātou o mai ma le viinga I o tātou loto. Amen. Tātou te o mai e si o tātou lima, e ala na si o lima farsa. E le si o no se loto, e le si o se whaifeau. E ala na si o no le suafa Yesu. O le suafa na, o ma whaino whaolaina ai tātou. O le suafa na, o ma whaino whaolaina ai ma wha malolo ai tātou. Tātou o maila le lotu. Tātou te o mai e si o tātou lima I le tua. Mo tātou whaafetai le wha malolonga le tua I an tātou. Fresh oil. Awane I a vei tātou ni tangata fo I le. Tātou te o mai whai an tātou lotu e whai o se meu masania. Praise the Lord. Ole e ele si o ina tono le manto kalesia ile mea lava le tau vi inga ole me ta ole prophetic worship no ile manto worship team I wonder ye se ta mai titi tas e ka pe sanga ole vi inga I lunga I le taimi o le viinga. O lantou nei, e wha moe ma wha lango iai, le tū le inga I lunga o le tampua inga tangata lotu. O le tangata lai sau e le fia vivi. O le tangata lai sau o le fia moe kwa umanga o nganga posa wai. O le tangata lai sau e le lava, sau ma maftianga. So, o tātou la le au pepese, pula ua safo. O tātou e tū le ia I lunga le loto le tangata. Amen. O tātou e tū tāpua I o le kālesia. O tātou e ave I lunga tangata I le mamalu o le tua. O aina te au mai le mamalu o le tua I to tonu. O le au pepese, o le au tātā, o tātou vivi. Lono winga tātou o mai le fale o le tua. Awa tātou te o mai ngu e mai le mamalu o le tua. Praise the Lord.
Silent nei lo tan lon matokalesia. Ile au mainga ile tua, le au mainga ta vita le atola au le tua tono Israelema. Ele au maya ngungu ai ta vita le atola au. Amen. Tofia ta vita tol sul wafe tangata. Tangata ye na o tangata vivi, o tangata tata, o tangata pepese, o tangata ilo ave faivi inga ile tua. E au mai le atola au le tua, o le atola au le tua, o lo tala no ile paia ma le mamalu o le tua. Ai tilo mea faili, o sume palo tangi o na peli o kitara o mea vita le atola au le tua, e le au mai ngungu ua e ta vita le atola au le tua tono Yerusalema, a mai le uma sa ia yo tangata vevinga o ngala to mai le mamalu o le tua fa pena foi tatou a tatou mo mi le mamalu o le tua tono falene tatou te leo mai ngungu e mai le mamalu o le tua tono no fanga nei e tatou na tatou o le tua e tau na tatou vivi e mai le mamalu o le tua tau na patio tatou lima tau na tatou sisiva tau na tatou alalanga tau na tatou vivi alongoina le mamalu o le tua e tono no fanga. Praise the Lord. E te toe fo'i ai le fale, e te le langona ina se mea le lei mai le atua. Aia e sau e mai lau taulanga i le atua. Once at a time me te enta ina ai le fale o le atua. E ka kauanga kako enta inga i le whaftai. Enta i se male siva. Praise the Lord. Ai e whai meitala tu spa ia toe a tele noa. Ta vita o le tupu e leo skama kiki. Hallelujah. Whape wheo na tantou mawhawhawina le makuai. Tua tua ta vita i lalo na tu langa whatupu. Lord. O isi teimi tantou te o mai le lotu. Tātou te o mai mo tātou mamalu whale anganu. Praise the Lord. Tau te o mai mo tātou matai, tātou mai mo tātou mawhau, e le tātou ngau siwa whape i iei mea o aore, ke lelo makai le iai. Te lelo tūlanga le iai, e maua lunga lo, o aore supo alaisa i kongo le whawhenga luenga, e le tātou ngau whape i lumo le tua. Le mawhau ngā le stanga talotu. Ai mawhau ia tā vita. E lei mawhau tā vita o i o se tupu. Ai na mawhau o i o le au auna le tua. O le ane me tau na whai le au auna. E ta tau ana vivi i le tua. E ta tau ana siva i le tua. E tau na whaamanu i le tua. E ta tau na whapeifa i le tua vi. Oi, aisa. Langa o i ana wala awina i tātou. Pena umale anganga le tau mawhai ato i tono le tātou ainga. A tātou o mai le lotu mo tātou mai tātou te tāpua i le tua. I o tātou o mai ma le loto fia. Praise the Lord. Amen. Sau ma le loto fia. E whai ei lau taulanga whaftai le li. O le aunga, o le si aunga o le. O le iei o le whaunga le tua i lunga i ante oi. Fai mai le fai posuma tasi. E iloa tu foi o umata. I e lama mai. Ia tia. Amen. My eyes also has seen my desire of my enemies. E iloa. Lono winga o le sia o ngana o le ye o le whaunga fau le tua i ante oi. Amen. E tatala i le tua lawa. Lawa ai. Your spiritual eyes will be open up. When the anointing of God upon you. A whaie i lunga i ante oi. Le whaunga fau le mai le tua. E tatala i le tua lawa ai wha le nganga. E te iloa antua i lea. Le fili. E te malamalama i ngai o inga lau whanau. Praise the Lord. E te malamalama tua i ngai o inga i e whai tono lau whale. Aua o isi teimi. O lea e whai e tatou whanau le
Leleanga. Ai leo mawhaina I loa e tātoa. Tātou wa ai. Lai whapongi sāina le li o laulangi I tātoa. Le tātou wa ai. Amene. Ai a hola na yante. Oe le whaunga fau mai le tua. Whai mai tala le tū sipa ia. E tatala I le tua lawa. Lawa ai. Ona e iloa tu lola ia lea. O ngai o inga le fili o lo ngai oi mai tua o lau whanau. Lo ngai oi tono lo a inga. Praise the Lord. O isi fo I te miwa tantou tilo tele I fafo. Ia ai ngalo ia tantou sio manga. Tono tantou a inga. Praise the Lord. O tele le tantou au tilo I oma o. Ai tele au tilo mo mua I to tono lo lava a inga po whapewhea. O a mai le whanau, o a mai le a inga, o a mai ngai o inga o lo whaia. Le asa ngai o inga o lo whaia e tātou tono tātou a inga. Lono winga o le ao ngālea, o le iai o le whaunga, po le swa u foua le tua I lunga ia te tātou. Tātou te iloa tua I ngai o inga le whiri. E tatala I le tua lau wa ai wha le nganga. E mo ia le te wa ai le tino. Ai eile wa ai wha le nganga wa umon tu uina I le tua. E te malama nei. Wa mawhaianga sauka mai kiki kope kako. Sa ua whailanga ngai o inga pepelo I lumo kako. Makako kari kongo kwa ia kako ma. E seala ngai o inga la ngai o mai tua. A le ia te tātou la ma tua le va ai wha le nganga I tilo le le ngai o inga tamaiti. Tātou te le ilo le mea lai tua la tonga I o inga le whai mai. Praise the Lord. Angor ngiwe keimi o sawa aku lea ka mai o ka mai ki ngai lo kako. Amene. O sawa aku le ilo ka mai ki ngai lo kako matua. Elan te le winga la tala foi le te leo le se senga neve I tau. E le ai se senga o mata upolo o o ina ita mai ti vai tau nei. Ma mata upuna tātou wa o nga mai ei laso. O le ngumela le kasi le foi a o ngai ka mai ki keimi ngai. So a tātou toi tilo I le temi nei. Makuange ngefu fasolo anto ya tato. Wa matan tato le to le ngang pa ye lunga ya te tato. E ma fa ye no tato no nofo ma tato vava ai. Matilo. Praise the Lord. Ya olesi nga yo inga na inga. E tatala ye le tualawa. Lau fa. Praise the Lord. Mai e whaalongo fo I o talinga ye a mio leanga e walanga mai an tiao. Amene. E whaalongo fo I o talinga lono winga e tatala I le ngatana tatala lau wa ai. Ai tatala I fo I laua. Whaalongo. Praise the Lord. Lau wa tua tala whapea e. Tala tu spaya. Mai tau mai te mile na alua ia kopo I lona tamau sa ako. Na alu e maile ina wa whalongo wa tuli e sauele mai se man. Ai se whamanuia. Whai meile o le tala tūsipa ia. Ona tā pena le Rebeka le tau samaanga po le mea ai. Ona tuli le malana tamo ia ko po ia le ave ia isa ako. Ai se whamanuia mai sa ako. Whai mei tala le tūsipa ia. I le tala isa ako sa whai mai. E te leo ia Iakopo. A e te tino iai. E sau. Aleluia. O le winga le tala le te whai atuai. Na sao le whaalongo isa ako le leo. Ai le I fuaina le whaamanianga. Po le whaiunga muli isa ako. E release le whaamanianga. E le I fuainga le leo. Ai ngā fua ilana. Amene. Mai tau mai o e sawea, e tau furfulua. Na tangola isa ako I le tangata le luatu. E tau furfulua lo na tino. A olonga leo, fai mai la ia. E te leo ia Iakopo, a te tino ia e sau. So, a fai langa sao le whaalongo le tamalo isa ako. E leo Iakopo lenga manga o e whamanguia. Aleluia. O ai lenga manga o isa ako e whamanguia. O e sau. A ina wa taunu Iakopo I. Na fua la
le releasing al fa mon yanga al toino ya kopo ilana tango ai le ifua ilana falongo anga sao lang falongo ele releasing e fa mon yanga. Praise the Lord. Ke le o ngisi kai mingal ka ko savalinga e fua lau fai unga ilungo falongona. Amen. E fua tato fai unga ilungo falongona. E au ngoma so falongo longo lelei ile leo le atua. Praise the Lord. O le mafuanga na naina na se sere fai unga to ina isako I. Awa fai maitana le tuspaia. Wa taule I loa le ko inga sesi. Na fua la le wili singa I lungo langa tango. Ai le I fua I lungo langa falongo. O le mea fai ngā lewa yei ka kou vai keimingi. Wa kele o ka kova me e wo whaalongo inga le. Wo whaalongo inga le mamalu o le atua. Wo whaalongo inga le musumusunga le anganga o le atua. Pe e fua ka kou wha iunga ilungo lea. Whaalongona. E au ngoa masou la ngona le leio lea. O le leo mai le anganga pa ia o le atua. Praise the Lord. Amen. A fua la lau wha iunga ilungo le leo. E manuia. Ai a fua lau fai unga ilunga o whalongona. E iei le teimi e ngatai. E iei le teimi e mutai. E iei fo le teimi. Tātou te vava ai atu iai. Ia wale manuia mea tātou te whaia. Praise the Lord. E sau patpate vi haile ri. Wha malo whaftai tātou e kale sia ngā lue. Malo le on sa. Malo le finau. Ma lo fo ta wivi fa tai fo sunga fa fenga ya Mike ma fatua ono le ngalu lui le ngalu ngale tua pe ona tala no te lo te mi tanto kalesia e le fa ngo fie le tanto vala wina tono ngalu ngale tua ai e fa ngo fie me uma ile ona le tua pe atu tu fa tasi tanto la fa ngalu ngale langole fa mo la ona le tua. E le mawhai e Mike Masaro an tau ave na o la ua ngā luenga. E le mawhai. E mo mia e la ua ia oere ti akono. E mo mia e la ua ia leo au. E mo mia e la ua leo talvou. E mo mia e la ua tangata uma I to tono le kalesia. E mo mia la o tau la lango fatasi. Ina ia tupu ma manuia le ngā luenga le. Amen. E le mawhai. Ona tanto wa aia se whaolaolanga ma se manuia e tupu tele I tono tanto e kalesia. Pe a whai tanto te lela lango fatasi. I le wha moe wa umon whatula I e la au na tono le kalesia. Praise the Lord. Amen. Amen. I le eini tanto lotu e le eini lotu e ato toa. Praise the Lord. O foi nei mafau tangata e sau nei e sau se lotu ato to lei e ia ia fa le tono e foi sasi e le ia se kalesia e le fa le kon. Amen. Le foi se lotu le infa fitauli ai mautu lo loto ile tua ma mautu lo filinga ile mewa mai ile tua tinga lue ai se o afinga kai kongon ngaluenga se tu mau ai o alu I tau tono ngaluenga ngofo I Amen. Awar fia tātou ngā manguia ngā lelei ai a hoi ngā leanga mwha le tonu ngā luenga wa mo mia la wau nā le tua lau sosani awa fiu au kilo oi wa ele koe laka mai. Praise the Lord. Amen. O kai mi piko sili nganga mo mia ai oi lau whaife au o teimi whainga tā o ngā luenga. E le ma whaina ngalo ia tau. Le ola au nā le nei tangata o Mike ma le whaletua ia te au au ngā lulue I lalo lau taitainga. Te tū mā losi o le 5 tau matau mea uma e o le teime e o mai ai. E le o matua seki le leilo o loto e o mai. Aisea, le anga o sa o 5 tau matau ia I mea uma. Amen. Sa la lango ia I wha moe na ave ia I wha tuanga mea uma lava tono ngā luenga le tua. Sa iei le fsoswani te le ale au auna malon fatua. A ile taimi ina ua o iloa
wa o wiloa lava yao. Wa o te me tau ina o nga whaingo fie ai. O na maua se whiriwhilinga i lo loto e. Tu uaila ua o. E o mai. Amen. Ai le i whaingo fie ia kai mi. Ia kaika. Praise the Lord. Ua foi o lota mawhau faule iai. Ia o lota. E la ia se whai whiau. Foi le mawhau fau ia. To tele sana kalesia. Hallelujah. Ia tupu ngā luenga ma to tele. Ai a hao toi ngā teimi whapea. E whainga kā ia ngā whai o le whiwhilinga le whai whiau. Praise the Lord. E ala no tana no atu. Langa wo o iai. Wo o tofo iai. Wo o ilo iai. Le wo whapupula ina i le atua lo mata. O mata whale nganga. E le ngata i. Praise the Lord. E le ngata i tonu i le tantou vala wina. E mo mia lea. Le tatala le tantou va ai tu atu. Whala tele le tantou va. Le lopo ne ke ngofo mba ia o ele si whaiwhi awar kako kale si ele yengi. Amene. Le lope le au mai o ele tua tonu i e tau auna i lalo sunga ia mai. Ma e tau tua ai ia se fulu po le si. Se fulu kau sangolu mungai. Fatu lai o ele tua e whaima whaiwhi au. Amene. Ke halu foi o ia a maka se sila larga koi kale si. Ameo. O le mangaia ngau ngā luenga le tua lo tanto iai. E whaalau tele whapena le whina ngalo le tua lo tanto iai. Le te au na tonu i paule mea. Ia whamaoni e serve tangata o le tua. Whamaoni e au na le tangata o le tua. Le ase me mo mia le tangata o le tua. Tono le ngā luenga. E mo mia kele oe. Mo mia lau sosani e mo mia lau lalango. Mo mia lau soso mai lana au tafa. E fiso soni ngā lulu e whatasi ngā luenga leli. Amene. Le si vahenga tā ua voi lea. I to anga i tau siri whaiwhiau. O kau whawheo lolo kau singa whaiwhiau. Alleluia. O wa ai wa mawa e kele le puka le mga vol whaiwhiau le voi. Amene. Pe asa vali me ua mua. Manu mga wa e muri mai working. Lo le tausi. O le winga o le tala. O manuia mo tau ainga. Lei i le tangata o le tua. Amene. Le ase me maue lo lima. Pei titi. Alai fai. Amene. Pei titi se me te ave. A o lawa whaatino le me ta o le tausi. Praise the Lord. He pe e lengi po le harko i ngā mea. Ave. Lai ave mo lo loto tali tonu mo lo wha moe. O le whamanianga le te momia. O le manuia le i tangata o le tua. Tato malamala mau ma le tala le alua Elia alui o. Fai mai tala Elia au mai mo mua se iwa. Se o ai. Aleluia. Fai mai tala le fine. Te koe paua le o si mea le totoe. Longa ma ai. Ma feo kilo. Ma vai e tau nu Elia i o lewa saunga lea. A ina wa tau no Elia, fai mai tala tangata o le tua. Alu mua lai fai mai se mese yo ai. O wha mangui aku le iake oi. Aleluia. E umalo, oki, le aise si wha moe. A ina wa usi tai le whawhine, i le upu o le tangata o le tua. Ngā alu aila ia lea fai mai le me tau samiere tangata o le tua. Fai mai e umatau sanga i tolu o le onge kongu i. E le muta le kate i to tonu o le. Amene. E le le whamanianga le atua i to tonu le ainga le aisea. O na wha mua le finge lea. Le tangata o le atua. O le kaimia ngā ua le tangata o le atua le areto. Palasi ma le whamanianga i tonu lo ainga. Kango e whaise kuka i se siaso. Moli mai lana wauna. Praise the Lord. Ale au mai foi sau ko nga ile sa. Ia ai kango e whaise kuka se sia solva yaso. Mo moli e tau samire tangata o le tua. E leo se tangata e moni o te tiltilo i tono tanto e kalesia. Ale ngata e moni o te tiltilo i tono tanto e kalesia. Hallelujah.